Un conferencia cu ta bay tuma lugar dia 7 di mei 2024 na Cas di Cultura. Esaki ta bay ta di 6 or pa 9 or di anochi. Queenie aki rato lo bay elabora mas ariba algun detaye cu ta hopi importante pa comunica y geef door na boso. Pa cu esaki tambe tin diferente invitado, di cual aki rato tambe boso ta bay scucha mas di nan, como local y internacional. Nos ta hopi proud tambe di por hasi esaki pa e comunidad di Aruba. Portanan ta bay habri e dia aki desde 5 or di atardi. Esaki tambe hasi cu nos tin un info booth hopi amplio, tambe tin diferente lugar na compania, instancia nan invita. Pa asina pueblo di Aruba, na momento cu tambe forma parti di e conferencia, por yega un tiki mas trempan, ricibi informacion, prome y tambe despues di e conferencia. Nos rol ta mas tanto den parti di planificacion, mercadeo, creatividad. Pa bay riba orador nan, nos lo cuminsa cu nos host moderator, ta hopi importante pa menciona esaki, nos host moderator cu lo ta riba escenario y cu lo guia e conferencia aki ta Mingli Chung. E ta un trauma informed leadership y business coach. Dus e tin un experticio grandi pa loke ta trata trauma, cultura aki nan cu hopi biaha ta afecta no solamente cas nan, pero negoshi, trabou, tur esaki. Dus e lo ta presente pa guia e orador nan. Como orador local, nos tin Dorelis Werleman, e ta un psicologo y directora di PsyCoach. Tambe como biniendo for di Boneiro, nos tin orador internacional, Mauricio Marcelino, tambe uno no desconoci, pasobra el a yega di bin hopi bes Aruba, el a biaha full den Caribe, na Corsou, Boneiro, Hulanda, anto e ta un persona cu a lanta Mental Health Caribbean desde 2012 mi no ta era, desde tin hopi aña den esaki, pero great pa bisa, apesar di su estudio pa cu esaki, e tin e tambe enfrenta su mes reto nan cu salud mental. Pa Aruba Bank, nos ta comprende tambe e importancia di salud mental pa nos comunidad. Y e colaboracion aki hunto cu FADA y Piso 3 pa nos por realisa tambe e conferencia, ta e contribucion tambe y importancia cu nos ta pa contribui tambe na e parti di salud mental pa nos isla. Pa nos ta tambe un orguyo pa nos por forma parti di esaki y nos ta sigur cu e conferencia aki lo ta uno cu ta bay ta sumamente exitoso y tambe cu tambe tin su beneficio tambe pa e pueblo di Aruba. Y nos ta pidi tambe pa tur hende cu por, e manera Queenie a menciona tambe, cu no ta limita, dus no tarda, busca bo ticket nan, y ta hopi importante tambe pa e esaki ta biba tambe den pueblo y pa nos sa cu salud mental ta algo cu nos tin cu cuida, nos tin cu traha riba y nos mester duna su importancia.